Sitshele ukuthi hayi man. Hayi mina ngiyakuyendeka musa. Usole ukuyendeka musa. Asinohla ngikholwe ngishumayelile musa namuhla. Kepha ngifakile kumaphapheni borolo on, lapha borolo on. Bathi ngiyashumayela. Ngoba kwende. Kepha wasima afika umprofeti Josias. Wabona lokuhlukile. Bejesu sima angena enhlitweni yakhe wasonza ake kube neclean lokuba khona. Haleluya. Wase ake kube netivo lentisusako. Haleluya. Nikhona abantwana kaNkulunkulu. Njengoba uNkulunkulu kusukela style emvuselelo akhulumile enhlitweni yakho, kwazi usikwatala usenya clean manje. Ufuna sikuhlobe. Ufuna kusenza lehlobile. Ngoba uma usenza lehlobile, yabona bazalwane. Uma usenzaweni uma ucleana lenza ihloba uthola live la uNkulunkulu bathola inqonzi yemthetho waNkulunkulu bazalwane. Uma ukhonza uNkulunkulu mono ingcwele uyehla etekuwe umuve ngoba ngumuntu ohlala phi kwabantu ene mondo ukhuluma phi kwabantu. Haleluya. Nikhona labangcwele uyacleana Josias ucleanile. Haleluya. Asiya lapha chapter 23, 2 King 23. Verse number 1. Josiah inkosi wasembita bonke baholi bakaJuda nabaseJerusalema wenyuka nabo waya ethempelini lasemakathe akanye nalamadoda akaJuda nebantu bonke baseJerusalema nebapristi nebaprofeti isho nabo bonke abantu kusukela kulomncane kuze kuyofika kulomkhulu wabafundzela baweva onke emavi encwadi yesivumelwano leyayitholakele ethempelini lasemakathe. Inkosi yema eqaleni kwesika yavusetela isivumelwano ebi kwaSimakathe. Haleluya. Nikhona abantwana kaNkulunkulu. Sikhuluma ngenkosi Josias. Ithi iBhayibheli akazanga ashiye muntu njengoba lasihamba konke sitebantwana bethu la. Sonke sithe phansi endlini kaNkulunkulu. Sihamba nebantwana bethu. Makufundwa lencwadi nalabantwana bebakhona. Balala lencwadi ukuthi uNkulunkulu ufunani kubo. Haleluya. Balale incwadi ukuthi uNkulunkulu sesimhlambana kanganani. Haleluya. Likhona libanyana kaNkulunkulu. Listen iBhayibheli inkosi Josias yenda sivumelwane nabantu. Anginifa bazalwane. Yenda sivumelwane naNkulunkulu. Ukuthi iyatibona ukuthi sonile. Ngoba bemkhulu abazange baphonde kahle. Ngoba kunetiqalekiso bazalwane. Lesitawuhamba nato uma singaphenduki sithe kuNkulunkulu tiqalekiso tabo khomkhulu titasilandzelela uma thina singadinqamuli. But watinqamula akeke tibe nawo mandla tukubantwana bakho. Ngeke tibe nawo mandla tukubatukulu bakho. Waye ngoba unqamlile but uma unqamuli mhlawumbe uthelwa njengoba njalo. Ngiyalandzelela bona. Ufuna ingadi. Haleluya. Khona libandla laKristu. Tine verse 1 now. Verse 3, together verse number 4. Yavuma kulandzela Simakathe negcina imiyalo yakhe nemithetho yakhe kanye netimiso takhe ngayo yonke inhlitiyo yayo nangawo wonke umphefumulo wayo nangaloko yaqinisa kwamukela emavi esivumelwano labhalwe kule ncwadi bonke abantu batifaka kuleso sivumelwano. Verse 4. Inkosi yatshela Hilkiya umpristi omkhulu nebapristi labangaphansi kwakhe kanye nabo bahlale esangweni ukuthi bakhiphe ethempelini laseMakathe konke lokwakwendelwe eBhali na Ashera nako konke lokwakwendelwe tonke tinkulungwane tetinganyeti wakushisela ngaphandle kweJerusalema etikhotheni letigudla iKidroni wase uthatha umlotha ummikisa eBhetheli wabachitha bonke abapristi bebumnyama ababakhethwe ngemakhosi akaJuda kuthi bathunqise impepho etindzaweni etiphakeme takaJuda kanye nasemaphethelweni aseJerusalema labo bebathunqisa impepho kuBhali naselangeni nasenyangeni nakuto tonke
tinkulungwane tetinganyeti wathatha insika ya-ashera ethempelini lasemakathe wayimikisa emfudlaneni iKidroni ngephandle kweJerusalema wayishisela khona wayisila yaba yimpuphu wase sewuyisakata seyilithuli etuke emadliza ebantfu katane wabhidlita nemalawu etitibane lebeyas feza kahle wabhidlita emalawi etitabane labasethempelini lasemakathe lapho labasikati babethungela khona tingubo tekukhonza Ashera Josiah walanza bonke abapristi labasedolobheni amaJuda wahlazisa letindzawo letiphakeme kusukela eGeba kuye eBerisheba. Hallelujah, hallelujah. Uyabona usenkosi iyaclean kuthi ukhonde kahle uNkulunkulu kufuna sona njani uclean mungakaclean ngeke kwendeke. Hallelujah. Noma ngathi mfundisi nginato tingungu nathi ngicela ukuthi siye sotinqenga letingungu leti sithi beke emfuleni cha alihambi lapho livamile lisi ufaka ini angimiva bazalwane sithe sithathe kunqenga amadimoni ngoba lokulanga kithi kukhulu kunenga amadimoni emadimoni edemande tukwethu thina sihamba etukwako lise iBhayibheli asishise asibhidlite iswabhidlite lalela bazalwane kusekhathi etempelini bangcwele kunebantu labangena bangena letithiko ikhathi etempelini kunebantu labangena letithiko ikhathi etempelini labanye babongena etempelini babophe mahiya bogogo wabo la bangena bakhonde uNkulunkulu bahlabelele phambi kwaNkulunkulu yeba bayathi ukuthi la kunelihiya balibhukile abanye shayinzana abala bangena basisikhonda uNkulunkulu nathi lokunye hayi bazalwane nalaba priest bakhombe kubekwe nebapriest bakhona. Hallelujah. Bekubekwe nebapriest bakhona abapriest babhala ke babekiwe ukuthi ababenga ibene yonke lo mhlatshelo bayenela kuphi etempelini lasemakathe. Ngiyabona lo mtimba wakho ulithempeli laNkulunkulu kuwo lo mtimba wakho kunetimvu lotifakile leNkulunkulu langatifuni nanginga amen ngiyakwazi kwamncane ngawutshintshe singashumayeli ngoba uNkulunkulu uyakufuna ene kunetimvu lafuna ukukuvikela kudo kunetiqalekiso lafuna ukuthi susa uNkulunkulu empilweni yakho once wasusa letimvu wajuba letimvu kule tempeli laNkulunkulu utawubona inkululeko kuwe sijubile seBhayibheli kunye kwakhishwa ngaphandle ngasemfuleni kwashiswa ngiyabona ukuthi labo uNkulunkulu wani ukuthi uyaba destroy usibakabashisile uphinde uyabakhombisa ukuthi yena beningasilutho nini ulise iBhayibheli uyathatha lo mlotha uyatuka emadliza tuke emathuna ebantfu katana nje fuka ulahlala umlotha futhi ukuthi ngasiyabona ukuthi bo Ashera anisibo uNkulunkulu nini kuneNkulunkulu lokunguyesibili mina ngifuna khona lo uNkulunkulu lokunguyesibili ngoba uvile umprofeti kathi akhuluma ukuthi buba bemkhulu wakho bona kunetono lebatenda. Hallelujah. But kude wena ubreake letivumela letendwa bomkhulu lalela bazalwane bakungena wena sekubusa wena phakathi kuwo bazalwane abantu bebakhona yini emaKristu lafuna ukuthatha ukuthi kubuse bona namuhla sifuna bangamakhosi asifuna ukuba umsila sifuna bathi inhloko ngikhuluma ngalabantu abanjani but bakhona basolo bafuna kuba semsileni kepha ngikhuluma ngelibandla lelifuna kuba inhloko asimile ngifuna kuba inhloko la angifuna kuba ngumsila angifuna ukulenzelela kepha ngifuna kwathi kusikubikana. Hallelujah. Phela badala uNkulunkulu udestroy konke yakhiwe thina tempeli ngasivumelwana nebandla nalo liyavuma hayi bazalwane bekumnenzi ukuthi ube inkosi usumubusa mfundisi nelibandla nalo livume
isuma livuma lishise na lesisibhidlita konke ukuthi hey hamba ubhidlita ngala legijimo lilobhidlita lingasasabi lutho siyabhidlita ngoba sifuna ubuso kaNkulunkulu. Ngoba kuthi ehle kuthi abone mbamba kusuyajisola wena khipha leti. Haleluya. Phela bana kaNkulunkulu khipha letimvo la tifuna uNkulunkulu empilweni yakho notathele tona wena empilweni yakho. Mhlawumbe uhlele bandleni ungena onke malanga ungena lesithixo sakho abethixo temona ungena nabo every day bandleni wena ithixo lotimisile welokhonda tona yase malivakela ishunyayelwa ukutshela abafundisi ukuthi lokhu ungakwendi kodwa umsibulo ukwenza lo nesithixo sakho. Buthi amakhala simakhe khamba njani ngo buthi amakho simakhe nje kuthi isithixo lakuwe. Haleluya. Haleluya. Nikhona bengcwele. Ngoba abantu abafuna ukubhidlela isithixo tabo. Abantu bafuna ukuhamba bakhonde uNkulunkulu kule tempeli la uNkulunkulu bahamba lesithixo tabo. Bahamba naso lesithixo sabo. Haleluya. Angene amkhonde uNkulunkulu ahlabelele avosi sinikiwe. Hlabelele hamba nesithixo hamba lesithixo tawo boyfriend. Hamba naso lesithixo sakho. Kusasilahla sifuna sengifuna uNkulunkulu ukulahla konke lokho. Asifuna ukulahla lesithixo. Sifuna ukukhonda uNkulunkulu. Tiyalahlwa lesithixo. Elani liseBhayibheli amselo ngomholi. Haleluya. Bitha abantwana bakho bonke. Bitha umndeni wakho wonke. Ubatshele ukuthi hey sesiphumile la kule tivo tekuphahla phahla lezi. Sesiphumile la kule tivo tekuhamba uyobuta etinyangeni. Kepha today sesikhonda uNkulunkulu ephilako. Uhlanganisa lo mndeni wakho. Mangabe bekukhona kunendzawo lebeniya kuyo kunesihlahla lesithide beniya ukuthatha le ndisho leyo nifike niguqe lapha nibabize babemkhulu. Nawe bokhomkhulu nawe baba nawe mzala hlanganani. Mama bahlanganisa usike bathi today ngifuna ukukhipha konke. Kunendzawo ubika khona. Ubike khona abantwana bakho. Usike bathi today ngifuna ukushisa lama-altar. Ngoba lawo ma-altar la awafuni uNkulunkulu. Lawo ma-altar lenda ukuthi uNkulunkulu angayivayi imithandazo yenu. Tshela amakhala simakhe. Yashiso. Haleluya. Ngoba nabanye bazalwane phela njengoba sinethale liviso la uNkulunkulu so komnye so kwathi nomukho umfundisi wazokhuluma ngale ndumba yami alomisi umfundisi ukhuluma ngale vulele ngifake la lalela ngoba inkinga nabo uNkulunkulu ufuna wena hayi usikhuluma kabi ngale kepha uNkulunkulu ufuna wena ngoba ubonile ufuna ukukhulula ube lokhululekile nemndeni wakho. Ukunenge labangayade bana. Usi singathandazela, ukutshela singathandazela, manje sinikiwe ethandaza. Phela demon lile wale. Naloma ngabe uphethe indumbe, kwaleti indumbe labasibakuphe khona. Kuba nemlilo noshako. Bakumangala usikwenteka, hayi ukhuluma ngoleke nje ngozana. UNkulunkulu lemkhonda, mina ngikhuluma ngengolele ngiyatiko. Angikhuluma ukuthi ngiyafunisela, uNkulunkulu lemkhonda. Kuluma ukuthi uyamati ukuthi uyagenda thini. Bathuma usele tivo takhe la. Uthathandaza kosimphilisi. Ya utivo kusayi ngoziphilile kahle. Bahle khale ngoba kule tivo lo ngathi chi. Isolo madimo la sikumele la. Yena lo yasamsama lokuye kuyile. Bathi wena sikusaba. Ngoba kule tivo litikhona phakathi kuyo. Haleluya. Haleluya. Nikhona bengole baNkulunkulu. Khona idlela efathelizwe. Ukuthe verse 1. Verse 1. Asam. Noma abapristi baletindzawo letiphakeme. Shumayela mo. Wabazange bakhonde eladini lasemakathe eJerusalema.
noko singwane singenamvubelo babesidla kanye nalabanye abapristi. Inkosi uJosiah yahlazisa indzawo iThofeli eyayisesigodini sakaBheni Nomi. Ngakho wabethe umuntu labengayisebenzisa ekunikeleni indvodzana yakhe noma indvodzakati yakhe ngekuthi ishiswe ngemlilo kuMoloki. Tithombe temahashi emakhosi akaJuda labenikele ngato elangeni watisusa emnyango wethempeli lasemakathe. Betibekwe ngekhathi esikuyeni eceleni kwenkamelo lemphathi lokuthiwa uNathani Meleki. Josiah watishiya naletinqola letatinekelwe elangeni. Owabhidlita onke emalathi lakhiwe ngemakhosi akaJuda entulu eliphahleni eceleni kwenkamelo la-Ahazi leliseStezi. Wabhidlita nemalathi Manase lebawakhe kuletibuya letimbili ethempelini lasemakathe. Wawesusa lapho wawabhidlita abatimvithi letakhukhulelwa emfudlaneni iKidroni. Inkosi yaphindze yachitha letindzawo letiphakeme letatakhiwe ngasempumalanga naseJerusalema. Hallelujah. Hallelujah. Uyabona ukuthi inkosi ichitha tonke letinto enkasini. Iklina litempeli laNkulunkulu. Ngoba litempeli laNkulunkulu kunomtimba wakho. Hallelujah. Litempeli laNkulunkulu kunomtimba wakho. Hallelujah. Khipha tonke letinto kulabanye abantu letinto tihleli tisenhlitiyweni, ubinhlitiyo isetulu, letinye tihleli tisemlonyeni, letinye tihleli tisemehlweni. Hayi, kuletinto laNkulunkulu langatifuni empilweni yakho ufuna ukuthi today utikhiphe utishise ushanele kube indzawo lehlobile. Hallelujah. Hallelujah. Likhona abanye laNkulunkulu. Fundza verse 21. Verse 21. Inkosi Josiah yakhipha umlayeto owuya esiveni sonke yathi kubhalwe iphasika lasemakathe uNkulunkulu wenu njengoba kubhaliwe encwadini yesivumelwano. Bekungezange sekube neliphasika lelake lagujwa njengaleli kusukela ngetikhathi tetikhulu letatihola ema-Israyeli nangesikhathi semakhosi aka-Israyeli kuye newakaJuda. Hallelujah. Uyabona bazalwane umlulusa lenkosi le iyalungisa ifuna sitoketivo tibe kahle. Hallelujah. Angeke ube liphasika ube ungakashiswa ngakhipha itinto. Ikhiphe tonke itinto letingasikahle. Emva kwaloko seyigubha liphasika. Alomagama ithi konke akuhlotshiswe kube kahle. Konke akusebenzele uNkulunkulu. Konke akube kusha. Konke kwasemuva kudlulile. Kepha sekudala lokusha manje empilweni yethu. Hallelujah. Likhona abantu laNkulunkulu. Phakathi kwaleli izulu. Fundza verse number 24 sithandaza. Ngetulu kwaloko Josiah wabuchitha bonke ubungoma nemandzawo netithixo nemindeni netithombe kanye nato tonke tintfo letisinengiso kaJuda naseJerusalema. Pizza futhi verse number 11. Ngetulu kwaloko Josiah wabuchitha bonke ubungoma nemandzawo netithixo temindeni netithombe kanye nato tonke tintfo letisinengiso kaJuda naseJerusalema. Hallelujah. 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 Listen, Bible Josiah wachitha bonke ubungoma. Uzwele njani? Wachitha bonke ubungoma nemandzawo engane. Hallelujah. Wachitha bonke ubungoma nemandzawo. Ngathi umsomo simandzawo. Wachitha yonke lemimoya, wachitha yonke lemimoya ukuthi onke lemimoya lebeyikhona phakathi kwabo wayichitha. Wachitha konke ubungoma. Abantu mabobhula ubalaza hayi namuhla ivo kwangazo sifuna nyemothwasi. Lise Bible wachitha konke ubungoma. Abantu today bakhuluma ngato letinto le.
Kuyibakuwa kabasilo mfundisi lo. Nje uyabathi kahle bathakathi lo. Uyathatha kahle tangoma lo. Hallelujah. Nikhona abantwana kaNkulunkulu. Angithathi tangoma mara ngathi Jesu. Kuthi Jesu unemandla langanani. Akukho lokuyethula kwaJesu. Angibathi kunzawo. Kepha lekwathi ngathi Jesu. Kuthi Jesu unemandla kanganani. Yabona today mufuna kubona tingo tiqala konyakata. Mufuna kubona tingo timuva tigijime empilweni yakho. Akube netingo tiqithako. Ngavuma ukubuyela emuva. Usihlike kusona ibambile uthi hayi mina ngeke ngulahle lo. Uyabona nje abashumela evangelini. Ngifuna sibone itindishi leti imali letinala mahiya la. Basi mfundisi nakho ukushisa. Siyakhipha. Siyashisa. Asifuni. Ngifuna sibone ngoba shumela evangelini. Besifuna sibone labaphenduka. Basi Nkosi nathi tingu nakonke kwemithi konke komashoba konke lebe sisebenzisa siyakulahla namuhla sidinikela kuNkulunkulu utambona uNkulunkulu kabele basali wanahlala tinvo tabakho bazalwa asathi sidinga tinyanga lesishisa tinvo tabo kepha sona namhla bayaphika labanye babo wathi ushisa letinto kunegula emtimbeni usubona masishisa letinto kunegula emtimbeni akamthandazeli kuthiwa deliverance usayangangeni kuke deliverance but ungena kule tinvo takhe immediately ushisa letinvo lokugula semtimbeni wakhe kuyahamba hayi ngoba sekungene Jesu uphuma imimoya kungene Jesu letinvo betivimba impumelelo yakhe letinvo letivimba kuphiliswa kwakho. Hallelujah. Hallelujah. Nikhona abantwana kaNkulunkulu. Khona indlela efathelizwe. IBhayibheli Josias wakhipha yonke imimoya yebungoma. Hallelujah. Nakho konke leli kubukeka kukubi abomination ebusweni baNkulunkulu. Hallelujah. Wakhipha konke leli kubukeka kukubi leNkulunkulu lakufuna. IBhayibheli wakukhipha konke wakashila utho washalela konke ukuthi abantu bakhonde kahle uNkulunkulu. Ngobazalwane angeke kwasitha ngalutho usitha njengomfundisi ngibula mara lonke ngulahle lo. Hallelujah. Ngoba lokunye uziya ukuthi just wena ngaphandle usimile kubeka isandla etinye tinvo tidzinga wena usikube nguwe lokhipha letinvo kunenjani uthi la isimanje sengifuna wena Jesu abe siyangena uNkulunkulu empilweni yakho. Hallelujah. Likhona ibandla laKristu. Likhona abangcwele baNkulunkulu. Usiwakhipha tonke. Onke lama spirit libeka khona. Wakhipha konke. Washanela indlu. Usidendule akehlobe. Hallelujah. Likhona ibandla laNkulunkulu. Angeke wathi ukhonda uNkulunkulu. Kepha kunetinvo leNkulunkulu angatifuni endlini yakho. Masifunda iBhayibheli uthi uNkulunkulu ungabi nabanye boNkulunkulu ngaphandle kwabantu. Usigoba mina uNkulunkulu onjani? Angiva bazalwane. Usigoba mina uNkulunkulu onesiphele ungabi nalabanye boNkulunkulu ngaphandle kwabo. Hallelujah. Phindza lo verse number 24. Jothandaza. Ngetuluka lokho Josiah wabukitsa bonke bungoma nemandzawe netithixo temindeni netithombe kanye natotonke tintfo netisinengiso kaJuda. Hallelujah. This wakhipha letithixo tani? Wakhipha letithixo tani? Letithixo temindeni. Akubuthe makhelwane simakhe. Tikhona yini emndenini wakho tithixo? Mbuto sathi makhe ukhiphile intithixo temndeni. Yebo lapho ngeke ukukhiphe ngoba abatali bakho ngeke bakaphenduka. Ngeke uthathe izinto zabo uhambe uyishisa. But wena tihlukanise. Uthi ngiyaphuma kuto letinto leti. Usikamhlale tihlukanisela uNkulunkulu. Yebo bomna bethu, odzadze wethu, batali bama bafuna ukukhipha. But mina today ngitehlukanisela uNkulunkulu. Ngiyazikhipha kuto letinto leti. Hallelujah. Umubhele lo
ungabi nankinga batakulahla labanye batasudenda wena labanye basulahla timvo temsimeto yasekhaya. Haleluya. Labanye baze bakutshele base wena ukhule ngabo lo bacabanga ukuthi ukhule ngabo kanje uNkulunkulu bengavikela wena. Haleluya. uNkulunkulu ufisa lavikela bona itimvo tabo kude basita ngabo. Haleluya. Nikhona abadala uNkulunkulu, nikhona into abadalizulu, ningangivakapi bomkhulu wethu labalala, bomkhulu wethu balala. Haleluya. Lesi Bible sebeke bade sabelo nganeno kulabaphilayo. Kusto noma ngakubo mfeni gube besinamuhla sipho uya university abathi lutho le university. But lo wanathi ngcono university ngosetulu konke. Latavula indlela. Kepha labaphansi kude nakunye nabanako. Utawuthandaza kubo ukhale kubo ungatholi impendulo. Kulokuthi uthola impendulo utawulahleka imali. Ngoba usuphuma kulo azi hayi hamba kulo. Uphuma kulo asihamba kulo. Bakoleke le mali la kuwe. Noma nalokho. Akubuke nje. Ebantwana sebafuna even imishiko abasakhona ukusibadla imishiko. Sitaba inkaka jala wa December basibadala inyanga. Haleluya. Nikhona abadala uNkulunkulu. Nikhona into lokuzulu. Kepha today ndinikele kuNkulunkulu usibabe. Ifuna ukuthi ndinikela kuwe letiphiko tasemndenini yaphuma kude. Mina ngathi phuma kukozalwa. Hayi ngiyaloseke umkhulu so. Haleluya. Ngathi kuphuma kuko ngingumuntu lomusha emndenini. Basa lokho sithembele lona nguye siphumele lekhulu. Ngithi siphahle. Basibabile bathi buye ukukala ufekime ngitinye so. Kasi basibona baguqa ngime ngitinye ngana mina ngisangeni ngokulu. Semphumile semkhonda uNkulunkulu. Haleluya. Haleluya. Bangibuke bathi lo siphinzile singaka nalokuzelela lokungaka uthatha kuphi. Waye kukhona lophila phakathi kini. Kuleke kulidlile lophakathi kini. Lokwenda ukuthi ningadihlanganisi nabanye uNkulunkulu wakho. Ngoba ngiyathi once ngadihlanganisa nabo kunetimvu letitangilahlekela. Angifuni ukulahlekela lo uNkulunkulu la nginike kona. Haleluya. Khona abadala uNkulunkulu. Bangiduba. Yathi basudutshe into bonke abantu. Nabantu nabantwana nabo kuyatiwa ukuthi ya teacher ya teacher onke lo muntu uhlangana emakubuka lo teacher lo. Muhlangana lo teacher lo. Futhi anginamkinga lokuthi kunebana labangisondayo. Anginamkinga ukuthi kunebana labangibona ngale ndlela. But lokho kukhona ukuthi phakathi kimi mine ngihlukanisele uNkulunkulu. Ngithi angeke ngingolise. Nalabo bazalwane bekupita tonke letinto usukuba khona sinamhla basikune babithi inyanga lesithe yabuya kutofemba ngoshabo ndasha ndatha yakwathi yakwenza sinalo ndatha basibapita kuko ngoba bapita kuko mina bebangasangitsheli ngoba yathi vela ngeke ngiye mabathi hambe abathi sukela bona bahambe if na today abangibiti kuko angibiti kubamkristo jasingangwaba ngezi ngoba ngiyathi kusebude kumnyama kimi. Ngiyala ilivalo sisebenza. Lesiphizi lenaso. Lengisiphe uKristu Jesu. Futhi anginankinga ngaba baningi ngisole ngikhombe lo. Leshiya. Anamaka nawe ngikhonkela sikwembu lesihanyaka. Angithabi nchumo ngiyahlala kuNkulunkulu ngishumayela livi njengoba linjalo. Ngishumayela lelitempeli lelumtimba ngilungisa kulo. Lesi Bible kutasita kuzuza live lonke le. Ngiphangilahlekele phefumulo wami. Tasita kuthi uzondwe ngebantu basizo akashumeli kona esishumela ngoba thina sikhende ngoba abantu bafuna sibakhende. Bakhendlela inkolo labanato bathi bane mabandla labanawo. Bathi kunetimbo labahamba nawo. Bathi kunemabandla labanjani labanawo enenaphi futhi uhlala phansi sandela lapho. Amen nyanga yami. Ngathi kahle bathi kudunya. Isipholile nje. Kumele kuphole nje. But nosabanga ukuthi livila uNkulunkulu bezalwane.
lesishumela akunandzaba but uma ungathathi ngemkwatiko kokuthi wena kunesihoko lesimele but wathatha lona njengoba namuhla uviki mhlawumbe bewungadi kusukela ukhona ungadi but today sewuyadi ifile livangeli uvakele kuwe uthi uNkulunkulu uthini futhi ihlukanisele. Haleluya. Uthi ihlukanisela wena noma siyaphuta bazalwane kukhona omunye umuntu ukuthi nje mina mangifile into ngwatshona lesilenda sami sifaka ebhokisini eli-1 njengoba isidudla somi. Haleluya. Ngene ebhokisini eli-1 kuyenzeka nje. Haleluya. Noma sima phambi kwesitolo sekhosi ngingafekisi ngoba wona usilenda manje ngaramele isidudla ngithi uNkulunkulu sesikhona bengisebenza naso lesilenda sami kwena kanjani umuntu ngamunye uyazimela phambi kwethu isitolo sekhosi saNkulunkulu siyotimela. Isibhayibheli babonakala abadala nabancane beme phambi kwesitolo sekhosi. Phambi kwesitolo sekhosi labadala nabancane beme phambi kwesitolo sekhosi. Haleluya. Zonke ngamunye ozimela phambi kwaJehova. Lindele izulu, lindele izulu, lindele Jehova. Umuntu ngamnye ozimela phambi kwaJehova. Umuntu ngamnye ozimela phambi kwaJehova. Lindele izulu, lindele izulu, lindele Jehova. Lindele izulu, lindele izulu, lindele izulu, lindele Jehova. Lindele izulu, umuntu ngamnye ozimela ngaphambi kwaJehova. Hallelujah. Lo munye mhlawumbe la ubuka ukuthi mangathi ngiyaphenduka kuneseswa utofika asilekhaya mina sengiphendukile sengiphumile phenduka uyotimela phambi kwesitolo sekhosi. Seswa kunempilo yakhe nawe unempilo yakho. Seswa kunemphefumulo wakhe kunelanga lekutala kwakhe enelanga lekufa kwakhe bosonke sitawubuyela kuNkulunkulu. Haleluya. Khona libandla kaNkulunkulu khona tindlela fathelizweni kunetithiko temendeni siyaphuma kuto. Haleluya. Siyaphuma kuto nani ngashisa betikhona ekhaya. Haleluya. Betikhona ekhaya unike sesi mijiyo lelo bawulethile bawunike sesi bathi suma ngiphenduka wathi mare nami ngikwathi kwakini lo akusuka emsima ngomini ngathatha afaka umlilo ngoba kukhululeka. Haleluya. Ikhona libandla kaNkulunkulu ngashisa konke lapho bakho ngazile ngechukumetu bakopana bayina dlala ngazo ngechukumetu bakopana bayina. Haleluya. Nikhona libandla kaNkulunkulu awulahli gogo wakho usenzaweni yakhe le bebe kasebenela kuyo ngeke sisile right ngeke sisile wrong but abe kasebenela khona. Haleluya. Kune paradise kune Hades kune tindzawo letimbili kuyinye letindzawo kune tindzawo letimbili ukule paradise niwanje okude. Haleluya. Nikhona bandla kaNkulunkulu kule tindzawo la kuto nalinye akakase gogo wakho akakase mkhulu wakho noma mimoya madimoni ngoba mimoya madimoni nimfika uphambanisa umuntu ifike neliphupho simkhipha gogo. Mimoya madimoni mayifika tuke umuntu ifika kumkhipha kahle
ifika ngemadimoni, ifika ngeliphupho ukuthi ngiphuphe konke asigogo ngomphekele ngikhumbuze. Ukhanda kusigogo wakubhekana nazo ngikhumbuze. Kanti sigogo wakubhekana sibhema isilefu. But le mimoya mayifika ukuthi mina ngifuna isilefu. Ithamele emathuneni le uthi wena uyaphahla. Uphahla kugogo lakangekho lapha ethuneni. Umoya wakhe ule. Lokho umoya emadimoni kusisamba nayo thina. Sisi njengoba umuntu osilanza lokho imimoya sikuyakuhlala ekhala. Lekhala sekuba amadlisa. Uthi kulungisa lo akulungi. Ungena kule nyanga, uphuma kule nyanga, ubamba lo akwendeki lutho. But lesilethele bona namuhla kuthi Kristu uyinkosi. Shuka tonke dihlakhe tabo Asher. Bulela yonke lemimoya emadimoni lekho. Mina ngifuna ukukhonda wena. Ngifuna ukuhlukanisela wena nkulunkulu. Hallelujah. Kube kufunze tuthandaza. Ngetulu kwaloko Josiah ukugcitha bonke bungoma. Nemanzawo netithixo temideni. Netithombe kanye nato tonke tintfo letisinengiso kaJuda naseJerusalema. Hallelujah. Nato tonke tintfo letisinengiso kaJuda nakuphi? Jerusalem. Hallelujah. Alamagama washisa tonke letintfo wabese ukhonda bani? Khonda uNkulunkulu. Namhla bazolenza mbama besingeke sakhonda uNkulunkulu. Namhla nzambama badlala uNkulunkulu besingeke salahla tonke letintfo leti sivimbela letivimba inhlanhla. Bese salahla tonke letintfo letivimba uthi moya waNkulunkulu angasebenzi kahle emtimbeni wakho. Bese salahla letintfo letivimba ukuthi emandla namoya waNkulunkulu angasebenzi kahle emndenini wakho ekhaya lakho. Hallelujah. Ikhona libadala uNkulunkulu. Phela uyafuna wena. Uyafuna uNkulunkulu wena. Ufuna wena baba. Utele wena baba. Uyapita wena ekhaya. Ulinzele wena ekhaya. Fese emthandazweni silibanga uNkulunkulu. Fese emthandazweni. Josias wasima akala kubusa umukaya kumkhona uNkulunkulu. seBhayibheli inkosi Josias ma akala kubusa njengoba uqala kumkhona uNkulunkulu usifika kumkhona uNkulunkulu liseBhayibheli wakhila tempelini wasima khila tempelini wathola incwadi yomthetho akazange ilahle lencwadi wafunzelwa yona. Hallelujah. Asume isithandazo egameni laJesu Kristu. Vala amehlo akho ufeste uthandazo egameni lomfelethi Jesu. Master Jesus. Master Jesus. Ngitokumema. Mangabe kunetinto lotisabako. Usibuthi ngiyasaba ukulahla lokho. Ngiyasaba ukulahla lokho. Basithi ngakulahla ngitakufa. Lalela sikhona ukhona Jesu. Sikhona tokusita ukhona Jesu. Sikhona tokunika direction ukhona Jesu. Utasumulahla letinto kungabi nekugula kungabi nekufa kepha kube nekuphila phakathi kuwe. Kube nekuphila emndenini wakho. Today live la kusaphumile. Ungazusungafika ekhaya. Uthathe tonke letinto lokukhulumela kuto. Mangabe ngetihlahla kule lokuguxa kuto. Uthandaze kuto. Wona ama-altar akho. Wangazusinamhla wathi babe ubhidida onke lama-altar. Lebekakhiwe lesishela kubabe mkhulu. Kepha today ngifuna ukukhonda wena njengoNkulunkulu. Vala amehlo akho. Ufathandaze wena. Inkosi babe ngivile live lakho namhla kufanele lahla konke phakathi sandla sakho. Ufathandaze nawe. Musibabe ngivile live lakho. Ngiyalahla. Futhi ngeke lakuwa phakathi sandla sakho. Kwenda kahle. Kuthi nikela kuya. Mangabe khona tinto lebetisele. Ngasabe. Utanade. Sitomthandazela. Ube ngilokhululekile egameni laJesu Kristu. Usavala amehlo akho njalo. Safuna ukuyisa kuNkulunkulu. Vula inhliziyo yakho. Fathandaza kunye nawe. Egameni laJesu Kristu. Fathandaza kunye nawe. Sandla sakho vula inhliziyo yakho sibabe ngiyatinikela. Yalehla konke lokafuna.
ngenye impilo lakho. Ngiyathandaza manje egameni laJesu Kristu. Ngiyathandaza manje. Mafana vula inhliziyo yakho. Dinikele kuye egameni laJesu Kristu. Baba ngene abulule amandla. Nkosi Jesu Kristu. Nabantwana bakho nelibandla lakho. Batinikela kuwe njengabalimi. Thatha indzawo babululini yabo bageze. Bahlande ngengadi yakho. Babe ngabagezekile engadini yakho. Egameni lakho Jesu Kristu. Zonke imimoya emadimoni idemanda kubo. Bhala amagama abo encwadzini yokuphila. Abe siyabonga loba amagama abo encwadzini yokuphila. Ababe sentendeni isandla sakho. Babe egameni lakho Jesu Kristu. Babe moya wakho lengcwele. Hlale kubo. Khumbula. Nasikhumbuda sifundzise. Thuthuke egameni laJesu Kristu. Siyabonga babena namuhla. Kasha babena munye ngamunye. Welivile livu lakho egameni laJesu Kristu. Siyabonga baba ubaphe amandla ekwenda konke lakwinzalo yakho egameni laJesu. You can pray now in the name of Jesus Christ. Thandaza. Jesus Christ. We pray. Thandaza. Thandaza. Sibonile nkulunkulu wethu, sibonga umusa. Ebeneza babe useholile. Abenansi babe sisivile isifundo sakho. Ubithe babe inkosi eyodwa kunokhulu kade ingoleti ninke baba. Ubithe inkosi eyodwa kumasebenzi yabhidika. Ubithe inkosi eyodwa kumasebenzi yashisa. Ubithe inkosi eyodwa kumele livangeli leqiniso. Siyathandaza lenkosi. Sithandazela kuleli lemandla. Sithandazela kuleli lesikhathi. Leli livi babe leli mgwamla ngqondo. Sive sakho babe siyabhubha. Sive sakho siyalahleka. Abantu babe bahleke mabangeni kodwa bayekusha ngekuswela lwathi. Sibongile babe ngekwehla wehlile babe washiya amazulu ngengethi bilothethu. Ukhulume kahle, ufundzise kahle. Sicela sibinzi-ke manje sekubuyele emakhaya. Siyothatha sinqumo kulahla akusilula babe kodwa ngelifu lakho leligcwele amandla, leligcwele umlilo, leligcwele umhlahlandlela. Siyakholwa babe kungathi babe labakhona la endlini ungena laka efuthweni yabo, ungafaka laka lakho efuthweni yabo, ungafaka umlilo efuthweni yabo. Baphume bagijime bathakele emakhaya bathi nayi ngeke sibambelele. Iminyakanyaka siyahlupheka. Bogogo omkhulu basiyele bona, bogogo basiyele bona, ebadala bethu basiyele bona. Namhla siphathisa ngokuhlukile sicela bulinga ngoma. Siyabonga benkulunkulu balekelele baba. Genelela baba, genelela baba, genelela baba, genelela baba kulesive, genelela baba kulemndeni, genelela baba ebandleni lakho, genelela kunani yamake, genelela kunani yagogo. Labanye sebathukiwe, bathuka abantwana kuthi iphi inhlanhla yethu, iphi imisebenzi yethu, iphi imisado yethu. Kaza kavale abantu, kuvale bo-Asera, kuvale bo-Astarote, kuvale bo-Asdodi, kuvale bo-Bali. Kodwa seprofetile lakuprofeta wena khona nkulunkulu kunenhlobo. Awumali profete ungafuni ukuwena umsebenzi, awumali ukhulume ungafuni ukukhuluma. Siyabonga baba isibongo sethu sasenkomazi. Sibonga baba ukuthi babe ushumayele livangeli leqiniso. Tikhathi babe tivuma tingavumi. Sibonga uthola livangeli leqiniso ngempela babe lemvuselelo lenkulu. Beyitile babe itelesine. Sicela babe ukuthi silekelele. Siyiphile babe yonke lelo lendela. Ngoba wena uNkulunkulu okhona, uNkulunkulu osithathako, uNkulunkulu osihlathele lakho. Ekhaya likaJesu Baba siyabonga. Qhubeka uvule itandla takho. Qhubeka uvule itandla takho. Vula itandla takho. Vula itandla takho. Vula itandla takho. Vula itandla takho. Lalela ulalelisise kahle. Imimoya ayibulawa, imimoya iyakoshwa. Enema uqoshiwe umoya uhambe yanzula
uya ehlazini uyengala nangala mawutetha lapho uyabuya uma utakuthola namlilo utakwenda kabi ingako ngithi manje thatha sinqumo lesengisona sebili uthi funa lizawula utayimiseka khona ungasali uhlale ngoba mayite ubuya ngala itakwenda hlaso mayite ubuya ngala itakuguqulela ekugcineni bathi Jesu akekho kanti nguye lengabebilakho baba lomlilo masha baba lomlilo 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 kwalisa lomlilo kwalisa nomandla kwalisa lomlilo hey sifuna kuthumela umlilo emakhaya nasuka khona sifuna kuthumela umlilo wetikosho netafa tasiwe emakhaya egameni kaJesu kwaliswa you need more power you need more anointing uthike mandla namakhulu uthike mandla namakhulu egameni kaJesu egameni kaJesu siyathandaza sizingene emakhaya manje singene titandini manje singene emakhaya likhaya ngelikhaya sibonga ngesibongo ingadi ngengadi siphula tikaleliso siphula tikaleliso tabogogo mkhulu siphula tikaleliso tabogogo mkhulu lalela layo na Satane leave them get out go out leave get out egameni kaJesu egameni likaJesu egameni likaJesu lalela mawukhona la uyathi kahle la usuka khona ikhona leyaphila mawukhona la uyathi kahle kuthi phela ligama lapho lempilo thandaza nami thandaza yemandla kuyasha kuyaphithika kuyasha kuyaphithika pray destroy disconnect keep out take it out in the name of Jesus take it out take it out take it out take it out out keep out keep it pray sithandazela kuleli live la uNkulunkulu lifiyasisha bonke yaphithika bonke kulahle netabane kulahle nebugeri kulahle nebisibene uwavune kukufulela msatha nebulili bakho say no pray thandaza nomoya utabane nomoya bugeri uvule bikoleni thandaza mntanami thandaza ngemandla ungastanzeleli say out say no say the prayer kuthingela ibandla letayithandaza namhla kuthingela bomama labatayithandaza namhla kuthingela bogogo bobabe labatayithandaza kuthingela umphakathi letayithandaza athandaze ngemandla esiyaphikita esiyathandaza pray egameni kaJesu sibonile siyakhona bayakhululeka bayaphuma egameni kaJesu bayakhululeka sibonile baba siseliqalile imvuselelo yakho sibonga umusa sibonga isandla ngempela baba iblock A ihatshela umusa ngempela baba iblock A ayisiyo baba engakaphezwa lapho bantu sebayibukela phansi bayinika amagama wena baba wayenda kabusha siyakholwa baba siyovuka iqembu la siyakholwa siyovuka abaprofeti la siyakholwa siyovuka abaprofetikazi ngenxa lomsebenzi lesowutshalile amazwi egameni kaJesu Jesus amen hallelujah siyabonga bazalwane kakhulu uNkulunkulu muhle egameni laJesu Kristu hallelujah ngithanza kubonga kakhulu base A3 block A yonke hallelujah inzawo ngihlukahlukana abathambe emangweni sibona labasishayelako labazidlalelako hallelujah sibona Christ team hallelujah bonke bonke bazalwane bafundisi base Great Revival siyabonga kakhulu support yenu hallelujah mabandla lamanye nakhona la alabakhona uNkulunkulu hallelujah kwazi uNkulunkulu angabusisa abukile nani impilo yenu ngaphinze fana hallelujah vele impilo yenu ngiphinze fana hallelujah labatinikelela kuNkulunkulu uhlanganise na Kristu funa ibandla leshunyelwa Kristu bamba kunolengu ushunyelwa
ibandla livi lephenduka. Haleluya. Kufanele lelo bandla lelo ungene kulo ukhonde uNkulunkulu. Haleluya. Angisho ukuthi buya kimi. Haleluya. La ufika ukhona khona ngene ebandleni likahle elishumayela Kristu Jesu. Haleluya. Ngene ebandleni likahle elishumayela Kristu Jesu. Awuthi uyangena konza akusiko lebangidlisa kona. Haleluya. Buka ke labe besinabo la kamfundisi itimbo khona nathi bakhona labanye bafundisi uyababona nawo bakhona la. Haleluya. Khona labanye bazalwane uyababona nawo bakhona la. Haleluya. Namathela kubo ukhonde uNkulunkulu ngoba masinyana utambuya kulanza kubani. Haleluya. Ngimabandla kuthi kunani angeke kwakusithana lutho. Lokubalekile ukuthi wena ukhonde uNkulunkulu kahle. Lahle tonke uNkulunkulu ngathi ufuna. Haleluya. Ngoba sikhona abazalwane njengoba sisuka la siyamuva siya block B. Haleluya. Makhulu stand. Haleluya. Soba sikhona ngalapho kule area lenkulu khona lapha eceleni sonke ngapha sibathi haleluya. Saba sikhona ngalapho. Haleluya. Thembe basepassage saba sikhona khona sishumela livangeli. Ngifuna ukusijoina supporta libe nikhona. Haleluya. Olime budazi transport marumani ngeme 2010 labanye beme DD sasimasindlula sinthathe. Haleluya. Abafuna ukusupporta ivuselelweni. Haleluya. Khona abantu laNkulunkulu asiqhubeke bazalwane sishumele live laNkulunkulu isikhathi siphelile. Haleluya. Isikhathi siphelile. Haleluya. Isikhathi siphelile. Buya Pastor Khona sithandazele. Buya mahlalela usithandazele. Pastor Khona mahlalela lento sithandazele egameni laJesu Kristu. Haleluya. Njengoba simuva today la. Haleluya. Siya lapha ngicabanga ukuthi Tuesday sitawuqala. Haleluya. Tuesday siyaqala siyashumayela live laNkulunkulu. Haleluya. Sithandza kubonga kakhulu bazalwane emndenini walekhaya. Haleluya. Kwathi uNkulunkulu anganibusisa nonke. Haleluya. Kwathi uthi kungena kwethu lana kungasala kubusiso. Haleluya. Vele kuba njalo. Haleluya. Sithi cela ukuthi lisilive laNkulunkulu. Hambani shumayela ivangeli lembuso lezulu laNkulunkulu. Nibathandazela abagulayo ukhiphe emadimoni. Haleluya. Lithi wenza lento afika khona banemukele khona. Isihlala nidle nabo nalabanabo. Sihleleke bazalwane lenzawo lena besihliphilana live laNkulunkulu. Kwangaze uNkulunkulu akaba kunye nani. Isilaba niqosha khona ngoba bindeka ukuthi basemukele lapha abanye bebasixosha. Basikathula basixosha. Haleluya. Lenzawo lena sibona uthando unakekelwa kakhulu. Siyabonga bazalwane. Andibashayele itanda, shayela umndeni itanda egameni laJesu Kristu. Ngiyathandazela masicetha ngiyathandazela manikhona nonke. Ngiyathandazela egameni laJesu. Sibusiso saNkulunkulu asihlale phezulu kwenu egameni laJesu Kristu. Kwangaze ukuthi nani ningatimisela more ekumkhondeni uNkulunkulu. Haleluya. Ngoba wathatha Jesu wamfaka kuwe yonke imimoya iya-resist empilweni yakho. Ayikhona ukunamathela. Haleluya. Nikhona abantu laNkulunkulu. Amen. Sithandazeleni Jesus.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sekulokeni kasekelane vuselelweni akushaye 4:30 kuya ku 5 o'clock ukuze benze imgwaqweni ngale. Hallelujah. Ngakwazi baba ngale. Mhlambe utasana. Hallelujah.